Oyen, si kucing oren gendut, menemukan anak panda kecil di tempat sampah. Ia membawanya pulang, memandikan, dan mengeringkannya dengan alat pengering. Setelah itu, Oyen memasak sopi ayam dan memberikannya makan. Panda kecil itu akhirnya tidur di sofa, ditemani Oyen yang mengelus-elus bulunya. Sementara panda tidur, Oyen kembali ke meja kerja untuk menyelesaikan pekerjaannya. Kalau kalian suka kucing, jangan lupa like,